Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah ye añáre bála raikké, añárar Rohingya comrade gurur murubbi ókkol, ar zasé TM coordinator member zedún asé, beggún zasé bála táibo buli acá gorír, bála táibolla dua gorír. Aijja onora loi zasé short gorí ore hás gorí green card ze ekkán der hoór, yiánor babot zasé kanuni hísabe hondilla de hétolla, hondilla asé de yián, ar yiánore buzí fari baade añárattú ki gorá foribó de yián, nizor gán nize zasé faisala di faribálla buli ore házir óiyi. Onora zasé cúndor gorí fúniba buli acá gorír, kanuni hísabe hoiyúm de hísabe bála gorí cúndor gorí zasé buzíbolla kucíc gorí ore zasé fúnon gán behétor de. Tóile ze ekkán zasé ehónor thaimor mazé green card der, green card yiánore zasé no buzíbar agottú añára zasé honnúa de yián nizor gán nize zasé buzí faron gán behétor. Tóile yián buzí faitté, Bormar decór mazé azad fai baade, Bormar decór mazé accíl de bidecítta koumore keéngorí kanun loiyóre zasé mamalare zasé faisala goijjé. Ar kessú Bormar decóitta ítara Thaiyandar bútore no, ítarare kanun loi hondilla gorí ore faisala goijjé. Tóile Thaiyanda ókkolore hondilla kanun loi hondilla gorí ainné. Tóile añára Rohingya ókkol hondilla categoryr bútore, hondilla miyasar bútore accílam de yián. Fottóm mazé nizor gán nize zani, zanon gán behétor, zani baade be añárattú ze ekkán green card der, yián lon sa, yaki no lon sa hoó de yián, onora nizor gán nize faisala gorí faribá de. Tóile hér bútore foóila sator category óilde Bormar decór mazé ze kessú bidecítta ókkol asé, ítarare Bormar dece azad fai baade 1948 mazé hondilla gorí ore kainde gorí pecín goijjé hoó de yiánore kanun mozin sailé, jinis yián zasé Briticor thaimot dóti cúru óiye. 1864 mazé Briticor hókumot thaimor mazé Bormar mazé zasé foóila kanun uggúa faisala goijjé bidecíttar babote. Híbare zasé 1864 Foreigner Act buli hoó. Héndilla kanun híba mozin bidecítta ókkol asé de hítarare zasé decór bútore hondilla goríbo de, yiánore zasé akkumatte bo goríbolla 1948 mazé ar uggúa kanun faisala goijjé, híbare Foreigner Registration Law buli hoó. Tóile Foreigner Registration Law ibare zasé biyadeng gorí baade, zedún zasé, zedún bidecítta ókkol Bormar decór bútore asé, hítarare register goráiyore, hítarare bidecítta hísabe card dibolla buliyore, Borma azad fai baade 1948 mazé Foreigner Registration Rule hoó de, ni ubudde híbare biyadeng goríyore, zedún Bormar decór mazé bidecítta ókkol accíl, ítarare zasé register gorá cúru goijjé, map-bunting gorá cúru goijjé. Map-bunting gorí baade ítarare 1948 ttú cúru goríyore 1955 or bútore beggúnore register gorí félaiyé, register gorí baade ítarare card ekkán diyé. Ki loi diyé? 1948 Foreigner Registration Rule. Ibá loire card diyé, híyanore zasé FRC buli hoó. Card híyanor mazé nombor fañssúa táke. Toi point yiánor mazé zana foredde, ze thaimor mazé bidecítta ókkolore kanun loiyore handle gorer, hér bútore FRC diyé, hér bútore honó uggúa Rohingya, honó uggúa Rohingya generation hér bútore nái hoó de yián clear confirm ze onora hoó faro de héndilla. Tóile añára Bormar dece azad faiyore foreigner ókkolore, bidecítta ókkolore zasé kanun mozin, zasé, cíngor de thaimor mazé añára zasé bidecítta categoryr bútore, amiyasar bútore no accílam, ar bidecóttu, bidecítta maincóttu nili aiccé de generation no hoó de yián, fottóm mazé clear confirm de yián, nizor gán nize zani faron gán behétor, hétolla buliyore jinis yiánore foóila hissá hísabe onorar loi mocuwara gorá zadde ziya. Tóile dui nombor category óilde honó uggúa manúic Bormar decór mazé no, no ói baade yó íba Britice hókumot goitté de honó ekkán decór mazé óiye. Manúic íba 1942 or agottú Bormar decór mazé aiyóre góliyóre roiyé. Noóile azador agottú góli ai roiyé. Roiyé de thaim híba azad faibar agottú 10 bosóror mazé 8 bosór foijjonto ze thaim Bormar bútore accíl, hé thaimor mazé híba nizor decót no zagói. Tóile héndilla maincóre Bormar decóitta banaibálla buliyóre Bormar dece uggúa kanun faisala goijjé, kanun zair goijjé. Híbare ki hoó hoilé 1948 ခုနှစ်, híbare 1948 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံသား ရွေးချယ်မှုဥပဒေ buli hoó. Kiyólla ibá goijjé dé honó uggwá manúic Bormá decót táki bointo mone hoilé boni fare fán, ar bointo mone no hoilé nizor asóli dec ziyán asé, híyanor decót táki hísafe tái fare fán. Tóile hé kanun híba mozin héndilla accíl dé manúic hín beggún Bormár mazé rejistar goijjé, ítararé Bormár decót banaiyé. Híba óilde ဒေသခံ no, Mogor kanun hísafe Bormár decót. Manúic hín beggúnoré hé thaimor mazé gobormente dase ki diyé hoilé decót sartifiket diyé. Híyanoré UCC buli hoó, Union Citizenship Certificate. Tóile dui nombor ketegori zibá asé, híbar bútore honó uggwá Rohingya, honó uggwá Rohingya jenerecon nái dé yían ó konfam. Tóile ehón añára tuáñrattú buzí fara foredde, ketegori wanor bútore, 15-r bútore añára no accílam. Tóile endilla dase ဒေသခံ no dé ketegorir bútore yó añára no accílam. Tóile baki accíl dé ဒေသခံ တိုင်းရင်းသား ókkol, Rohingya အပါအဝင် baki တိုင်းရင်းသား ókkol accíl, hítararé dase decót kad dibolla buliyóre 1948-or mazé areggwá kanun faisala goijjé, kanun zari goijjé, híba óilde 1948 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများဥပဒေ buli hoó. Hé ubode híba biyadeng gorí baade híba mozin Rohingya အပါအဝင် honó တိုင်းရင်းသားre dase နိုင်ငံသား kad no de. Mamala híyadudi cúru óiye. Baade dase 1949 mazé uggwá kanun faisala goijjé, Bormar decót toiya kanun. Híbare dase 1949 Resident Registration Law buli hoó. Kanun híba mozin zedún ဒေသခံ ókkol asé, တိုင်းရင်းသား ókkol asé, itarare rejistar goríyore kad dibolla buliyore 1951 mazé မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ biyadeng goijjé de. Tóile íba biyadeng gorí baade, tóile foóila ze uggwá 1948 mazé တိုင်းရင်းသား ókkol Rohingya အပါအဝင် ore dase နိုင်ငံသား kad dibolla buliyore 1948 Citizenship Act zibá biyadeng goijjé, 1948 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံသားဥပဒေ zibá biyadeng goijjé, híbare akkuañte bono goré de hétolla buliyore, híyantu problem gorí baade, añárattu dase မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ loiyore, añárattu dase document ókkol niyala foijjé, héndilla oinno တိုင်းရင်းသား ókkolore niyala foijjé. Tóile မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ mazé ki hoiyé de ere bútore, corot ókkol, kanun ókkol bicí asé de ere bútore, uggwá duwá dase article ore dase onorar loi mocora goitté mone hoór, baade be onora de ze ekkán green card hoór, yíanore dase buzí faribálla zuwa. Tóile aiyá zeta asé, 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 8 mazé ki hoiyé hoilé, honó uggwá manúic mekun gorá forer hén hoilé, manúic íbattu dase ပုံစံ 1 hóde မျိုးရိုးစဉ်ဆက်ဇယား generation area, family descendant tree tin copy fill up gorá foribó. Tin copy fill up gorí baade híyanore government e dase maintain gorí baade 18 bosór furaiyé de manúic íbare 1951 မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 12 mozin identity card niyala giya foribó en hoiyore biyadeng goijjé. Tóile 1951 article 12 mozin añárar meddem meiya beggún loi baade, añárar bafmattú cúru gorí foddada beggúnore maintain gorí baade identity card ziyán hoór, ami óda mebbun dingke biyare niyalai di. Tóile ze ekkán ami óda mebbun dingke biya kanun mozin híyanore identity card buli hoór. Yíanore 1951 Resident Registration Rule article 12 ttu niyalai diyé de. Tóile híyadoti añára dase zaga Borma decór mazé တိုင်းရင်းသား hísafe maintain goijjé. Añárar ze ekkán ami óda mebbun dingke biya añárar bafma foddadare niyalai diyé, yían တိုင်းရင်းသား category ttu niyalai diyé de, yían dase clear confirm gorí onora buzí faron gán betor. Yían card uitare yó no de, hauntare hoilé Borma decót dase native no de, itare yó no de, foreigner yó no de. Tóile ha, ami óda mebbun dingke biya yíanore zodi buzí faijjó en hoilé, ar ekkán popular asé de ki en hoilé white card. Yían white card kiyólla en hoó, dóla rong de hétolla buliyore yíanore white card buli hoó. Card yíanore kanunor bútottu niyalai diyé né no de hoódde yíanore soónsa. Ze ekkán white card hoó, kanun mozin yíanore temporary identity card buli hoó, ယာယီသက်သေခံလက်မှတ်. Yíanore yó 1951 kanunor bútottu article sétun thík loiyóre niyalai diyé dé. Hondilla hálotor mazé hoilé, honó uggúa manúic híbar dase family descendant tree, híbar biodata beggún completely maintain thík goijjé, thík gorí félailé thík copy. Amiyó to ammá bóin keppiya niyalai dibolla thaim lage dé hétolla, héndilla hálotor mazé manúic híbare bóle ya itáte ken keppiya yiánoré niyalai di fare. Arekkánor mazé hoódde honó uggúa maincóttu amiyó to ammá bóin keppiya háñzi giyé goi, noóile dase fári giyé goi, noóile amiyó to ammá bóin keppiyar mazé dase leikká de leká ín fori no farer. Tóile amiyó to ammá bóin keppiya niyalai dibolla thaim lager hoilé, héndilla hálot asé de manúic híbare yó ya itáte ken keppiya niyalai di fare. Tóile areggúa kam mazé ki horan hoilé, honó uggúa koumoré, honó uggúa maincóre, uoror bohur governmentor order loiyóre, honó ekkán hálotor zoriya manúic híbare yó ya itáte ken keppiya niyalai di fare. Tóile ya itáte ken keppiya ze ekkán niyalai diyé, yiánoré yó မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 73 loiyóre niyalai diyé ze. Tóile kaáth yián niyalai dibar cómot mazé date hoóñtte furaibó hoódde yián clear gorí niyalai diyé de, hé thaimor mazé lekí diya foré. Mogor 25 bosór foijjonto lekí no di, 25 bosór baade e thaimor mazé aiyóre kaáth yián date dase furai giyé hoiyóre elan goijjé de hétolla. Kaáth yián dase átot táile yó temporary identity card de hétolla buliyóre yián házor no aiyé, hétolla añára Rohingya báiyain beggúne dase gosái di félaiyé. Tóile yiáno kanunor bútore niyalai diyé. Tóile kanun 73 mazé yayi keppiya niyalai dilé, híbare hondilla kaáth loi niyalai diya foribó, kaáthor mazé ki ki táa foribó hoódde yián dase uboder mazé leikká asé, yiánoré လဝက ပုံစံ hísabe ပုံစံ 3 buli hoó. Ze ekkán yayi keppiya diyé temporary identity card, yián dase ပုံစံ 3. Ze ekkán añárar amiyó to ammá bóin keppiya ပုဒ်မ 7 loi niyalai diyé, yián óilde ပုံစံ 2. Yiánoré yó keéngorí diya foribó de hoódde yián နည်းဥပဒေ bútore biyadeng goijjá asé. Tóile kaáth din yián dase niyalai diyé, haré diyé de, kanun mozin foreigner ore no, ze uggúa manúic native no de, híbare no, ze uggúa manúic indigenous native accíl, híinoré hodún hálotor zoriya ín niyalai diyé de yián confirm óiye, hér bútottu añára kaáth gún failam. Fai baade Tóile kaáth ín fai baade 1982 mazé, ze thaimor mazé 82 နိုင်ငံသားဥပဒေre biyadeng goijjé, biyadeng goijjé baade, biyadeng no goríbar agottú añára Rohingya ókkol beggún တိုင်းရင်းသား category bútore document hísabe, mane kanun hísabe accíl de yián onora confirm gorí buzí faror. Honnúa accíl de Rohingya hoó de íba တိုင်းရင်းသား hísabe accíl. Tóile ze thaimor mazé 82 kanunoré zari goijjé, 82 kanun mozin amoddo dase နိုင်ငံသား keppiya ókkol dibolla buliyóre, zetará ဒေသခံတိုင်းရင်းသား ókkol amiyó to ammá bóin keppiyaré kainson goijjé, နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ bútottu hítararé hoódde tuáñra dase နိုင်ငံသား lla cók goró. 82 kanun mozin. Héndilla mozin añára Rohingya ókkole yó 90 mazé 82 lla, 82 ubode mozin နိုင်ငံသား lla cók goijjílam. Mogor cók gorí baade yó oinno တိုင်းရင်းသား ókkolore 89, 90 mazé 82 kanun mozin နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး keppiya niyalai dilé yó añára honó uggúa Rohingya báiyaindóre စိစစ်ရေး keppiya niyalai no de, mogor hétodin foijjonto age ziyán accíl amiyó to ammá bóin keppiya yiánoré yó loi no fele, añárar átor mazé accíl. Átor mazé kaáth ín dase accíl. Tóile 1995 or mazé aái baade military government e ki hoó cúru goijjé hoilé, tuáñrattú dase 82 ubode loiyóre နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး keppiya luwa foribó de hétolla, tuáñra dase foto re ek gorí félo, foto re ek gorí félile, tuáñrare dase 82 kanun mozin နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး keppiyare niyalai diyum. Héen hoi baade beicá maincé dase foto re ek gorí félle. Te ek gorí baade manúic hítarare နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး keppiya no diyóre, ki diyé hoilé ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် ziyán dase dóla kaáth asé yián diyé ziya. Tóile kanun mozin añárare စိစစ်ရေး keppiya diya foitto de re, añár တိုင်းရင်းသား category r bútottu full နိုင်ငံသား diya foribó de yián no diyóre, amiyó to ammá bóin keppiya diyé. Hoódde yián, sorry, ယာယီ keppiya diyé de yián dase ekkán point, añárattú dase húciyar táka foribó de ekkán point ziyan. Tóile yián zani baade ehón tóile ယာယီ keppiya zehón ek gorí félle, Tóile 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ mazé ki hoór, kanune ki dito hoór, hoódde yián zana forer. Ze thaimor mazé yayi táte kellamme yián date furai zaibói goi, hé thaimor mazé yián ek goillé. 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 73 ပုဒ်မခွဲ 4 mazé ki hoór hoilé, card yiánor mazé လဝက အရာရှိ ye lammai thu goríyore extension di fare. Noóile card yiánoré thíng goríyore arekkán temporary identity card di fare. ပုဒ်မခွဲ 5 mazé ki hoó, zeggúa maincé yayi táte kenke biyare ek gorí féille, híba thaim dase furai giyói de hétolla bóliyore, híbare dase ပုဒ်မ 12 mozin အမျိုးသား မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား niyalai diya foribó, identity card niyalai diya foribó hoódde yián နည်းဥပဒေ mazé attíka biyadeng gorí raikké. Tóile héndilla mozin, ehón añárattú card gún loi baade, añáráre dase ပုဒ်မ 12 mozin ami identity card niyalai diya foredde yiánoré niyalai no di, añáráre ekkán brochure diyé. Brochure di baade ehón brochure yiánoré gosái diyóre green card dibó en hoór. Tóile green card dedde yián မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ bútottu denne no der hoódde yián saá forer. Yián zodi sailé, tóile ပုဒ်မ 9 mazé ki hoiyé en hoilé, honó uggúa manúic honó ek zagattú ek zagar mazé aái roiyé, roiyé de íba dase temporary táibo de thaim ekkán abbáiya cá loiyóre zaga yiánot táibo en hoilé, manúic íbattú ပုံစံ 1 tin copy fill up goríyore မှတ်ပုံတင် gorá foribó en hoiyé. ပုဒ်မ 9 mazé. Tóile manúic íbare hondilla card diya foribó hoódde yián နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 9 mazé biyade no goré. Tóile ehón green card yián dase hattú lowa foredde, honó uggúa manúic honó ek zagattú ek zagat aicé, yián mazé temporary táa de manúic, híbattú မှတ်ပုံတင် gorá foredde. Tóile añára အမျိုးသား မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား faibar cóto, yayi ကတ်ပြား faibar cóto, age dase 82 kanun no banaibar agottú yó añára thaiyam de accílam de hísabe, añára de မှတ်ပုံတင် goijjé. Tóile añára de temporary zaga yiánot táitte no de hísabe, añárattú abar kiyólla မှတ်ပုံတင် gorá foittó? Tóile မှတ်ပုံတင် gorón mane ki, añára temporary zaga yiánottú ya honó zagattú aiccí de hétolla မှတ်ပုံတင် gorá foredde. Tóile hétolla bóliyore añárattú မှတ်ပုံတင် gorá no forer. Añára မှတ်ပုံတင် goijjé တိုင်းရင်းသား hísabe. Añára မှတ်ပုံတင် goijjé နိုင်ငံသား hísabe, full နိုင်ငံသား hísabe. Ze ekkán green card der, yián dase 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ bútottu yó no der. Hétolla bóliyore yián añárattú loon no sá. Foóila loon no sá de kiyólla hoilé, yayi zaga yiánor mazé añára tái hoiyóre temporary register gorá no foredde, hétolla yián loon no sá. Dui nombor loon no sá de kiyólla hoilé, card yián dase မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ bútottu niyalai zedde card no de, hétolla yó loon no sá. Card yián loonor zoriya dase yayi tóiya hoódde yián confirm óibo de, hétolla yó loon no sá. Card yián loiyóre yó dase tuñí vote di no fariba de, hétolla buli yó loon no sá. Tóile card yián loonor zoriya 82 နိုင်ငံသား ဥပဒေ bútore lagedde document yián no de, hétolla yó dase loon no sá. Tóile 82 ဥပဒေ bútore ki kanun, ဥပဒေ moze full နိုင်ငံသား óibolla buliyóre ki document lager hoódde yiánoré ar uggwá step hísabe buzí faron gán behétor. 82 ဥပဒေ mazé နိုင်ငံသား tin kisim forok gorí ki, uggwá နိုင်ငံသား buli hoó, uggwá dase A နိုင်ငံသား buli hoó, uggwá နိုင်ငံသား ပြု buli hoó. Ze uggwá နိုင်ငံသား asé íbaré torika dui kisim mozin dase lowa fore. Uggwá torika óilde Bormar တိုင်းရင်းသား, ar uggwá 82 kanun no banaibar agottú zodi decóitta boinna de hétolla ítarare decóitta diya fore. Tóile héndilla kanun mozin asé de manúic ínoré နိုင်ငံသား diya fore hoilé 92 ပုံစံ tuliyóre dase fill up gorí နိုင်ငံသား re diya fore. 92 ပုံစံ hoó de íba family descendant re မျိုးရိုးစဉ်ဆက် re ya. Tóile 92 ပုံစံ tulibar cómot mazé nizor foto re mittu diya fore, baf mar fotor mittu diya fore, noóle nombor diya fore, dada dadi nana nanir foto re diya fore, introduce ín ó diya fore. Tóile íba dase 82 kanunor mazé full နိုင်ငံသား bútore dase gole íba mozin dase full နိုင်ငံသား hísabe နိုင်ငံသား card fade zuwa. Tóile ze ekkán green card der, yián dase 82 kanunor bútore full နိုင်ငံသား ói fare de ekkán lage de document yián dase no der. Yián kanun mozin diya fore, naingenda card faibolla, full naingenda hísabe, dedake naingenda hísabe, daiyenda naingenda hísabe, ar zate naingenda boinna hísabe lagedde document yián no de, hétolla buliyóre card yián loan no za. Ar ekkán jinis, card yián loanor zoriya ki sabut óiye, tuñí zaga yiánor maze temporary aiyóre roiyé de yián sabut óiye de, hétolla buliyóre card yiánor zoriya proof óiye de ki tuñí e decót dedake hoódde yián no. Tóile yián e decót dedake no, daiyenda no óile tuñí Rohingya no de yián ó confirm. Temporary oinno zagattú aiyóre roiyé de manúic íba Bormar hotá mozin íba Bangali. Tóile card yián loiyóre zodi tuñí naingendalla dorhás goró hoilé, honnor bútore goliba de yián hoilé, naingenda pure bútore be tuñí goliba, naingenda full naingenda de híyanor category r bútore golibolla dódase tuñí chance no faiba. Tóile naingenda pure hoóde íba honnúa? Naingenda pure hoóde íbare 1982 naingenda ubedde article 42 or maze ki hoiyé, honó uggúa manúic Bormar decór maze oinno decóttu aiyóre goille goi hoódde 1948 añctó January 4 tarikor agottú goille de manúic íba de, íbattú óiye de futuzi ókkol Bormar decór maze accíl de agor kanun mozin 1948 citizenship law mozin naingenda no bone yián hoilé íba de asé naingenda pure lla cók gorí fare, yián hoiyé de hísabe. 82 ubedde Pokma Leseni mozin card yián dóronor zoriya tuñí automatic de asé hoçé goli zaiba goi, naingenda pure maze amin song goli zaiba goi de. Tuáñttú ar chance no óibo, hétolla yó lowa no za. Hámaha naingenda pure faibo de yián ó héndilla no. Ze uggúa manúic Bormar decót daiyenda naingenda óine no, nizor gá nize hoi no fare. Tóile íba Bormar decót naingenda pure óine no, nizor gá nize hoi no fare. Tóile Bormar decót e naingenda óine no, íba nizor gá nize hoi no fare. Héndilla maincóttu 82 kanunor bútore article 65 loiyóre Bormar government or hañsé dorhás gorá fore. Keéngorí? Héen hoilé, aññí Bormar decót óine no, aññí Bormar decót naingenda pure óine no, aññí Bormar decót e naingenda óine no, añáttu ze kessú document asé, inore puri di, inore saiyóre añáre ekkána faisala gorí do, héen hoiyé Bormar decór government or hañsé dorhás gorá fore. Tuñí zodi ehá green card yián loiyóre puri tuliyóre zodi dorhás goijjó héen hoilé, tuñí naingenda óibar kessú nai, naingenda pure dó óile óiba, no óile no óiba. Te hétolla buliyóre, añáráre Peyong kebbiya naingenda kebbiya dibo, Pokma 65 loiyóre dorhás goillé diyum héen hoilé dua. Añára e decót daiyenda accílam de manúic, 82 kanun no banaibar agottú añára naingenda boinna manúic, añára confirm de hétolla, añára zoboi zoboi de manúic no, añára báci aiccí de manúic no, yai goli roi de manúic no de hétolla, Pokma 65 loiyóre yó 82 kanunor bútore añárattú dorhás gorá no fore. Héndilla dorhás gorí luwa fore de naingenda yiáno de asé añárattú cók goron no sa. Yiáno de asé onoráttu faisala gorí faron sa. Céraf 92 ponzen loiyóre, daiyenda category r bútottu Pokma 3, mui abar naingenda Pokma 5, 82 kanun no banaibar agottú zodi añára naingenda boinna de kanun Pokma 6 mozin, añáráre 92 ponzen niyalai dilé be, añára de asé naingenda la de asé cók goríyóre, full naingenda dilé, híyan be loon sa, baki kessú loon no sa. Eddúr hoilé onorá buzí faijjó buli acá gorí, green card loiyóre. Hétolla buliyóre, green card yiáne añáráre de asé Rohingya koum zibá asé íbare tin kisim forók gorí felibo de hétolla buliyóre. Añára age ziyán Rohingyar maze accílam, Rohingya loiyóre full naingenda diya foribo hoódde híyanor maze añára ettefakor sáte zodi añára dai zagói, bordac goríyóre ar 2 mac thaim, yiánor maze de asé añáráre tin kisim forók gorí feli no faribó. Yián de asé añárattú faisala gorí ettefakor sáte añárar rasta ziyán asé yiánor maze akkaimma añára toón sa age yó hoiyí, aijja yó abar onoráre hoi ziyé. Eddúr hoilé de asé onorá green card buzí faijjó, green card yiánor zoriya de asé, añára de asé, tokka de asé, untú goillé de yián de asé confirm ói zaibo goi. Añárattú ze ekkán de asé, añára Rohingya loi full naingenda hoódde jinis yián de asé golibolla rasta dó no ói bade, koum de asé tin borat ói zaibo goi ze, yiánor maze onorá sán no diba buli acá gorí, aró só gorí de. Toi ar ekkán part óilde election. Ehón noya kanun mozin Bormar maze de asé election kanun ókkol bair óiye, héçe de asé hon maincé bút di fare hoódde héçe bútore kanun zair óiye de héçe bútore 1 nombor kanun kaájir mazé ki hoiyé, 4 nombor kanun kaájir mazé, ze uggúa manúic naingenta, ze uggúa manúic ei naingenta, ze uggúa manúic naingenta fiyo, hítara hoóde bút di fare. Ekkán corot. 2 nombor corot de ki, manúic íba bút goríbo de hédin 18 bosór furaiyé de ówa foribó, héen hoiyé. Tóile kaákkuer mazé zaiyóre ki hoór, manúic íba 18 bosór furaiyé né no fura, híyan dase ki loi proof diya foribó hoiyé héen hoilé, naingenta size kebbiya loi proof diya foribó, noóile amiyó de ammá bóintin kebbiya loi proof diya foribó, noóile dase ei naingenta kebbiya loi proof diya foribó, noóile dase naingenta fiyo kebbiya loi dase proof diya foribó. Héndilla hoiyóre kanun zari goijjé de hétalla buliyóre, yiánor zoriya ki sabut ór, sair kisimor kaáte. Tóile sair kisimor kaáte bút di faillé, añárattú dase Bormar decór mazé amiyó de ammá bóintin kebbiya asé de diye bút di fare. Amiyó de ammá bóintin kebbiya miban abbattú tái bade 18 bosór furaiyé, ta gonsaiyín táileyó manúic íba bút di fare de hétalla kanun mozin faisala de hétalla. Gobornmente manúic ínoré bútor lisot di fare de re, híyan no diyóre, tuáñrare dase naingenta kebbiya loabar hoódde híyan, añár buzónor mazé, yián dase hás goríyore dase añáráre naingenta dibolla gorédde yián no lage, elekconor ekkán moksód loiyóre gorér buli buzídde hétalla buliyóre, jinis yián dase beggúne húciyaror sáte buzíyore dase gorí, buzíyore dase koum ettefak hísabe ziyán gorá forer híyan ettefak hísabe dase táibo, táon gan zorur buliyóre dase añáttu hoitó mone hoór. Inde yián añí aijja hoóidde no, hámica hoói aiyír. Mazóttu usulottú aái baade kessú hotá dase gurufot hoói no fari, añár dase safe and security, hodún dase tholaiye SB ókkolor dase question or zoriya. Mogor aijja abar házir óiyore yián kiyólla hoó forer en hoilé, ekkán mosola onoráre zanaitó mone hoór. Ze thaimor mazé Pakistanottú Mistar Jinnah, Mahatma Gandhi tará loi miliyóre Pakistan azad goríbolla kucíc gorér, ze thaimor mazé dase Hindu ókkole Pakistan fira dec banaibó de yíanoré ót faiyé, tóile Mahatma Gandhir uottú biccác zaibolla Hindu ókkole dase karwai gorá cúru goijjé de. Goijjé de ér bútore ekkán karwai añí kitabot foijjí de yían onoráre zanaitó mone hoór. Toi ek din dase añárar Mistar Jinnah sáb taxi gari soliyóre, mane New Delhi mazé aiyér, Mahatma Gandhi loi dola óibolla buliyóre, hén thaimor mazé Hindu ókkole uggúa dase cúndoijja maiyafuare rastar mazé dase feçor mazé for bandái diyóre tíya gorái giyóre, ibá aiyér de gari híyan mazé dham gorí dase gari híyanoré tíya goráiye. Uggúa national leader de hísabe, mane hoda, tíya gorá maiyafua uggúa dhaker ki musibotot foijjé hone zane, ibá ki hoitó sádde hoiyóre driver hoiyóre tíya goráiye. Tóile ibáye hoódde, añáttu ehón baicca hálas, ibárattu yó hospitalot zaa foré, añáre ekkána foóñsai do. Héen hoiyóre ar Mistar Jinnah sábe dase ezazot diyé, ibáre gari uore tuillé. Tuillé mottor, gari uore uçí faijjé mottor, Mistar Jinnahre dase berai dicce. Beraiyóre dase senari ekká loi zaibolla sar. Yián dase ki goijjé de hoilé Mistar Jinnahre dase mane ibar dase izzotore hára goríyore, publicottu ibar uottú biccác uçí gilói ze ekkán Pakistan bon asé, yián boni no fare man. Héndilla karwai goijjíl ze, tóile héndilla ekkán jinis hé thaimor mazé ói giyé goi, héndilla añáráre Bocó Onsengore thaimot goijjíl, héndilla oinno lidar ókkolore goijjíl. Te añára de hono lidar ó no, lidar no ói baade ehóno thaimor mazé kessú dase fuain diyóre, kessú dase maincé politically ki gorá fare hoilé, duniyair mazé dase Arkanor mazé Rohingyar bútottu goddar bole 15 zon asé de hér bútore, uggúa kuwe banaiyóre di felaiyé de hér bútore, añár fothiye diyé de hísabe, añáre uggúa dase goddar buli hoiyóre ítara fothor mazé diyé de yíanoré dekír, yíanor zoriya dase, onoráre dase, jinis yían politically, zen niki government e gorér, gorér de yíanoré, government loi sát gorí gorér de kessú manúic Rohingyalla dase kandi kandi, Rohingyare dase zogorai didde bútore bútore, endilla maincé iínoré goráiye hoódde yían dase, onorá buzí faribá buliyóre, buzí faribálla buliyóre, aijja dase yían dubara thaim loiyóre onorár hañsé mocuwara gorá óiye de. Tóile arekkán, ze ekkán Doktor Wakaruddin DT ARU r mamala asé, yían onorá dase bout dilla gurufor mazé hoór, añáre aiyóre kessú maincé fusár loór, yíanor babote añí kessú juab diyí de asé. Doktor Wakaruddin DT ARU r torfóttu añáre dase honódin dase personally sa loiyóre, ar dase maincór hotá, government e ziyán hoó yían goríbolla buli añáre honódin hoiyé de nái. Yían onoráre añáre añí clear gorí di. Tóile yían kessú partire hoiyé buli hoór. Hon partire hoibó? Zibá dase ARU loiyóre sáñt gorí ham gorér parti ibáre hoibó deri. Añára de ARU re sáñt goríyóre ham gorídde héndilla parti noó. Tóile ze thaim mazé ARU dase 25 dase gurúp loiyóre baindíl, híbare dase báñiyóre háit uggúa parti loi bandédde thaim mazé Bormattú dase kessú partir nomainda ókkol híba dase hóssa di, foicá diyóre, tikot diyóre eçe nillíl, gil zittá mazé. Honnúa honnúa gil diyan onora hoi faror, thaim ibár mazé añí nam nohoir. Second step dase dui nombor program hoiyúm de thaim mazé honódin hínore hoi aiccúm. Tóile hítara dase thok kengoriyóre, hé thaim mazé baindé de ARU r policy, ham activity, hínore to bout goijjé de hétalla buliyóre, híbare thok kengori háit uggúa loi bandíbo de hér bútore sáñt diyóre ítara confirm gorí aiccé. Tóile héndilla de hétalla buliyóre, hítara loiyóre héndilla muwada tu gore, activity tu gore, policy tu gore de parti hítarare, hé thaim mazé tarare instruction dile dit fare, yián añára nozaní. Héndilla thaim mazé diyé de instruction yián aijja 4-5 mac baade, onora muúntu kiyólla ehón anor, ya ki tuáñrar loi policy loi muwada nobone de anor de, naki tuáñrare thok maincé node de anor de, naki election olla, election olla dase public ot dase vote faibolla, yiánore dase tuáñra agenda bainno de. Zendilla aníba ano, yián dase tuáñra dase create gorí goijjó de yián, goró de yián, yián dase tuáñrattú sóiyi age zodi hoó foittó de hotá yián nohoiyóre, aijja hoó de yián, yián sincere noó. Tóile héndilla gurúp asé de manúic, héndilla goijjé de manúic, hítara loi, ze kessú manúic, mani dase, añárar Islam dórmore, mani dase Kaaba loiyóre, zaga zaga decót zaiyóre toblig gorér, héndilla luk gorér de manúic hín, kessú manúic, gorónor bútore asé, gorónor baáre, añárar dase koumor ki activity asé, inore hóbor diyóre, ar dase government or hañse hóbor diyóre, business gorér de, decór bútore asé baáre, manúic hín, beggúne dase miliyóre, endilla koi ókkol banai, koumottú ziyán gorá foré yián gorí no farer fán, zen niki Mister Jinnare goijjíl, héndilla gorér de yián onora buzí fariba buli acá gorí. Tóile endilla video koi banai yián gorónor moksod onora buzí thárodde, koumolla fet furiyóre, koumot dase ham baci zaiboi de tolla, jinis yián public ore hoór folla, hén hoiyóre añárar fotó diyóre dase campaign gorér de yián, onora bálalla hoór buli tháriba, yián gorér de no, ze kessú dase añárar Ruáingar dase ettefak hísabe, Ruáingar loiyóre ful naingenda hók añára loibálla ziyán dase, aijja dase, mani, 20-25 bosór, 30 bosór kucíc gorí aiyí, jinis yiánore gorí no fare fán dase, ítara dase nuksan gorí der de yián, onora óine no, yián clear gorí buzíba, báfiba buliyóre aros gorír, báfiballa yé dase yiánore hoóir. Onora eddur hoilé dase buzí faijjó buli acá gorír, part 1 hísabe dase, aijja edduror mazé fura di, part 2 hísabe, hon party ye dase héndilla goijjíl de yián, ARU dase 25 báñgiyóre háit uggúar mazé sáñt accíl de yián. Hon party re hondilla maincór loi banaiyóre ehón ham gorér de yián. 3 nombor, notún dase election or mazé kessú MP ókkole añárar koumore besiyóre keéngorí seat loiyé de yián. Borma decór government e niyalaiyé de gazette kitab hín loi. Naypyidaw Commission, Yung ot dase, Yung te sei loiyóre te Yung niyalaiyé de kitab hínore, onorar hañse part 3 hísabe dase pec gorá zaibo. Aijja eddur mazé dase añí hótom gorí dir, añáre dase añár hótar mazé onora buz no faile kucíc gorí buzí loibálla buli aros gorír. Ar dase honó ekkán hoór mazé bec kom óile onora dilot duk faile dase añáre maf gorí diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze ekkán ehón government e dase planning loiyóre gorér, planning yián dase notún dase mazé election baade ze time mazé añára vote or mazé zitti, añárare vote ottu félai dibálla buliyóre, MP boinné de ítara seat loibálla buliyóre hokkán corot tuille. Héçe dase añára dase Islamic State banaibálla gorír. Bangladecóttu góli aiccé de Bangali 7,30,000 Mondu Buidong or mazé asé de ítarare thaiyanda banaibálla gorír. Córo gusto naháiyo goru gusto há foribó. Hoótte héndilla hodún hotá tuille, ín dase te UN certified copy añárattu asé. Inor babote dase onoráre pec gorá de zaibo, hás goríyore fisé deháibo de thaimor mazé onora buzí faribá. Hone ki goríyore ki gorédde yián. Honó uggúa cíyale kuráre moóntu loi sukór faní félar hoiyóre kurá híbare eri dibó de no, híbare hái felibó de yián onora buzí faron gán behétor. Assalamu alaikum. Ehón añára Rengunor mazé dóro political group ókkol asé, ítarattú asé, ítara UHA, ítara asé, to bout iya activity asé, endilla asé, MP ókkol asé, ítara to bout iya, ítara UHA, ítarar activity asé, Lumuya foisi ókkol asé, ítara to bout, ítara asé, UHA activity ókkol asé. Toi ere de asé ze uggúa Rengunottú Arkan giyé buli hoór, ibá de asé beggúne miliyóre mocora gorí giyé de héen no ze, zar group loi te de asé mocora gorí tará giyé de duwa. Hon group giyé hoódde yián añí clear gorí yó hoi no fari, honnó honnó asé de yián, in de asé añára honíkkar loi honó mocora no, zar group or policy loi te de zaiyóre ground or mazé hoór, ki hoór hoódde yián de asé aijjó de asé detail loibolla kucíc gorír, añára hoi no fari de. Toi hoi fare de thaim mazé incállah onoráre zanaiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.